Võib-olla oled endalt küsinud, on siis ränne lõpuks majanduslikult kasulik või kahjulik nähtus? Kas sisseränne toob riigile rohkem tulu või kulu? Või milline on väljarände majandusprognoos? Rände majanduslik mõju on ehk üks mitmetahulisemaid ja kõige rohkem vääriti mõistetud teemasid rändevaldkonnas üldse. Ühes äärmuses on inimesed, kes loodavad särasilmil sisserändest pikaajalist majanduslikku kasu, nii tööjõu kui maksumaksjatena. Teised aga kardavad, et rändajad võtavad ära põhielanikkonna töökohad või tulevad hoopis mingil moel riigi kulul elama. Kuidas siis tegelikult on? Praktikas sõltub väga palju sellest, kes, kust, kuhu ja milleks rändab. Ränne võib vabalt olla positiivse summa mäng, kus võidavad nii lähteriik, sihtriik kui ka rändaja ise. Näiteks, kui lähteriigis on suur demograafiline plahvatus ning täiskasvanu ikka jõuab oluliselt rohkem inimesi kui tööturul vaja. Aga sihtriigis jälle töökäsi napib. Võidavad nii lähteriik, kelle sotsiaalhoolekande koormus väheneb, rändaja ise, kelle elukvaliteet tõuseb, kui ka sihtriik, kes saab juurde paari töökäsi ning maksumaksja. Samas võib rändest saada üsna lihtsalt ka negatiivse summa mäng. Näiteks, kui kõrgelt haritud inimene kahaneva rahvastikuga riigist läheb välismaale lihtsalt tööd tegema. See on suur kaotus lähteriigile, kes on tõenäoliselt omajagu investeerinud tema haridusse. Mitte just teab, mis võit sihtriigile, sest sisserändaja majanduslik lisandväärtus on väike, kuigi haritud inimene on üldiselt parem ümberkohaneja. Ning ka rändaja ise võidab ehk veidi palgas või elatustasemes, aga mitte eneseteostuses. Tegelikkuses on neid viise, kuidas ränne majandust mõjutab, muidugi märksa rohkem. Sihtriigi jaoks on tulupoolel rändaja kui maksumaksja, tööjõud, töökohtade looja või säilitaja, aga ka tarbija. Pea kõik rändajad on mingil moel maksumaksjad ning tarbijad. Ka näiteks õpirändaja, kes maksab sageli õppemaksu ning tasub elamise eest. Muide, Eesti Maksuamet on välja arvutanud, et 2020. aastal maksid Eestis töötavad välisüliõpilased kokku riigi tuludesse 13 miljonit eurot makse. Ent rände positiivne mõju võib olla ka kaudsem. Näiteks aitavad rändajad tarbijatena kaasa mastaabiefekti tekkimisele. Mida rohkem inimesi, seda suurem turg ja seda odavam tuleb ühiku hind. Vaata, et olulisemgi on rändajate roll tööturul. Välistööjõud võib kompenseerida töökäte puudust, näiteks kui ta läheb tegema tööd, mille tegijaid koha peal napib. Mõnikord võivad rändajad olla ka ise töökohtade loojad või innovatsiooni eestvedajad. Näiteks USA's on iga 5. ettevõtja välismaalane. Samas kui kogu rahvastikust moodustavad välispäritolu inimesed ligikaudu 10%. Ja neile kuulub ka ligi pool kõigist registreeritud patentidest. Ehk siis sisserändaja on USA's 2 korda tõenäolisemalt töökohtade looja kui kohalik ja 10 korda tõenäolisemalt leiutaja, mis kaudselt samuti ju uut tootmist käivitada võimaldab. Aga rände ja tööturu teema tekitab paljudel ka küsimusi. Kas äkki rändajad ei tule ja ei võta kohalikke töökohti ära? Või äkki suruvad nad palgad alla? Praktika näitab pigem vastupidist. Enamasti kaitsevad riigid oma tööturgu näiteks tööturutestide või palganõudega. Tööturutest tähendab, et välismaalt võib inimese tööle võtta üksnes juhul, kui kohapeal töötajad pole võimalik leida. Sageli töötavad sisserändajad töökohtadel, mida kohalikud ei soovigi. Näiteks niinimetatud 3D töökohad, kus töötamine on ohtlik, räpane ja madala sotsiaalse prestiižiga. Sellist olukorda, kus sisserändajad töötavad ühtedes tööturusektorites ja kohalikud teistes, nimetatakse ka segmenteeritud tööturuks. Ehk siis otseselt nad samade töökohtade pärast ei konkureeri. Omal moel sihtriigi ühiskond isegi võidab sellest. Sisserändajate madalam palgakulu võimaldab saada tooteid ja teenuseid odavamalt. Paiguti võivad töörändajad olla ka kohalike töökohtade säilitajad. Näiteks valdkondades, kus muidu tootmine tööjõu puudusel võõrsile kolitaks. Võivad säilida tänu välistööjõule ja säilivad nii tootmissektori töökohad kui ka erinevate palgekraede omad.
Palgakriteeriumiga saavad riigid paika panna töötasu piiri, millest vähem rändajale maksta ei tohi. Sellega saab teatud piirini kaitsta ka kohalike palgataset. Mahukamad statistilised uuringud näitavad, et töörändel on väike negatiivne mõju just madalamalt tasustatud ametikohtade palgatasemele. Samas, kesktaseme ja kõrgema palgatasemega töökohtadel viib tööränne veelgi palkasid üles. Aga rändevõrrandil on ka kulupool. Madalamalt tasustatud lihttööd võivad pikemas perspektiivis lihtsalt automatiseeritud saada, mis jätab need inimesed tööta ning niru palk ei võimalda koguda majanduslikku puhvrit, mis kasvatab jällegi riigi kulusid nende töötuks jäämisel ja ümberõppel. See kajastub ka näiteks töötuse statistikas. Kui uutes sisseränderiikides, kuhu välistööjõud on lisandunud alles viimastel aastatel, on välismaalaste tööhõive mõnikord kohalikest kõrgemgi, siis aja jooksul see mõju kahaneb. Kulupoolele lähevad ka teised rändajatele pakutavad avalikud teenused. Üldiselt kehtib rändajate puhul sama reegel, mis kõigi teistegi puhul. Lastega pered, vanemad inimesed ning terviseprobleemidega inimesed on riigile kulukamad kui terved tööealised. Samas enamik rändajaid on tavaliselt terved ja parimas tööeas inimesed ning valdavalt panustavad rändajad maksudena rohkem kui teenustena tarbivad. Ning pere heaolu on väga oluline argument ka nende meelitamisel, kes ise tugevalt positiivse majandusliku mõjuga on. Kindlasti võtab omaette ressurssi ka uute tulijate lõimimine ja näiteks nende konkurentsivõime säilitamine. Samas õigeaegne panus lõimumisse ja ümberõppesse aitab vältida hiljem veel suuremaid kulusid. Muidugi ei toimi turg alati tarbijale soodsamas suunas. Piiratud hüviste korral hinnad hoopis tõusevad. Hea näide on siin kinnisvara. IKT-sektori tõotatud maa Silicon Valley Ameerika Ühendriikides on kohalikele ühtaegu nii õnnistuseks kui nuhtluseks. Kõrge lisandväärtusega sisserändajad on tõeline majandusmootor ning loomulikult loovad nad töökohti ka kohalikele, maksavad makse ning võimaldavad kohalikel tarbida teenuseid, mida nad muidu ehk nii kodu lähedal teha ei saaks. Aga samas rutivad kõrgelt makstud spetsialistid hindu üles ka kohalikul eluasemeturul. Neile, kes on juba kinnisvara omanikud, on see õnnistus. Aga neile, kes elavad üüripinnal või alles hakkavad oma kodu soetama, paras nuhtlus. Ka väljarändajad võivad olla oma lähteriigi majanduse edendajad. Üks olulisemaid rände majanduslikke mõjusid on välisrahasaadetised. Paljud rändajad on välismaal üksnes lühiajaliselt ning olles välismaal teeninud veidi lisaraha, investeerivad selle tegelikult oma koduriigi majandusse. Ostavad või parendavad kinnisvara, ostavad täiendavaid kaupu ja elavdavad majandust. Paljud aga saadavad üsna regulaarselt välisrahasaadetisi ka oma kodumaale jäänud lähedastele. Ukraina majandusest moodustavad välisrahasaadetised rohkem kui 10%. Kõrgõzstanis ja Tadžikistanis aga lausa üle veerandi. Ent väljarändajad võivad toimida ka sillapeana ja aitavad kodumaistel ettevõtetel oma sihtriigis läbi lüüa. Veel üks põletav kulupoole teema lähteriikide jaoks on ajude väljavool. Olukord, kus lahkuvad just kõrgemalt haritud ja ettevõtlikumad. See on lähteriikidele ohtlik, kuna nii kahanevad ka võimalused panna koha peal püsti kõrge lisandväärtusega ettevõtlust või tegeleda millega tahes, mis innovatiivsem. See aga suunab terves majanduses fookuse pigem odavama töö suunas, mis seab omakorda lae ette ka majanduslikule heaolule. Hoopis kasulikum oleks lähteriigile, kui ajude väljavoolust saaks hoopis ajude ringlus. Inimesed, nii kõrgema kui madalama kvalifikatsiooniga, käivad võõrsil, ammutavad sealt uusi ideid ja kogemusi ning naasevad neid kodumaale rakendama. Niisiis, rändega seonduvad nii erinevad kulud kui tulud, nii lähte kui sihtriigi vaates. Selleks, et kulusid minimeerida ja tulusid maksimeerida, rakendavadki riigid erinevaid rände ning lõimumispoliitikaid.